di dekat air terjun ini juga terdapat sebuah pemakaman. Nah, gosipnya nih ya, kalau kalian mendatangi air terjun ini, itu kalian akan ketemu sesosok orang yang serem banget, di mana dia akan berdiam diri aja tanpa bergerak sambil menatap terus ke air terjun ini. Tatapannya itu kosong. Ya, dia akan terus melakukan itu sepanjang hari. Lalu banyak juga yang mengatakan bahwa di pepohonan sekeliling air terjun ini banyak banget sampai nggak terhitung jumlah makhluk gaib dan juga arwah yang menghuni pohon-pohon ini. Gimana menurut kalian?